Ua cas kuv niam hnov nej niaj hnub piav hais tias nej niam tau niam pog tsis hlub niam pog tsis nyiam, tab sis mas ua cas kuv tus tsis nyiam kuv es ho yog txiv yawg? Puag thaum kuv tseem me me los kuv txiv yog ib tug neeg uas tsis faib kev hlub rau me nyuam kiag li. Kuv txiv ces hu kuv txiv qhov xwb, ho me tub me nyuam no ces kav liam kuv niam. Es yus niam ntshaw ntshaw kev hlub los ntawm ib leej txiv es niam xav hais tias yog kuv mus ua neej ces kuv yuav mus hlub hlub niam pog txiv yawg kom niam pog txiv yawg los hlub hlub kuv thiab es ntshaw ntshaw txoj kev hlub kawg nkaus. Los mus ua lub neej es niam ua rov ua rais mus yuav thawj thawj tug txiv los lawv tsis hlub yus, ces lawv muab yus nrauj kiag lawm thiab. Es kuv thiaj li mam los paub kuv tus txiv thib ob no, nws yog ib tug yawg nrauj lawm thiab. Yus ho xav hais tias twb keev yuav ib tug txiv los lawv twb tsis hlub yus, ces yus ho mus xaiv ib tug yawg nrauj. Qee thaum lawv keev plam lub neej los lawm ntshe lawv yuav txawj txawj hlub poj niam zog tuaj. Es kuv thiaj li txiav txim siab los yuav kuv tus txiv. Hais txog ntawm kuv tus txiv ces yog ib tug neeg ncauj lus tsawg tsawg kawg nkaus li. Nws kuj hlub yus xwm teb xwm chaw. Teeb meem ntawm ob niam txiv ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis kuv txiv yawg no ces yog ib tug txiv yawg uas ntxub nyab tiag tiag li. Tsis yog tias kuv xwb txiv yawg thiaj tsis nyiam, tej niam hlob los txiv yawg kuj tsis nyiam kiag thiab. Ces lawv thiaj li faib tsev mus nyob lawv tag. Thaum kuv nyuam qhuav los tau thawj thawj xyoo zoo nkaus txiv yawg kuj nyiam kuv thiab. Peb lub neej kuj tsis muaj teeb meem dab tsi. Tab sis dhau ntawd los mas txiv yawg thiaj txawj ntxub kuv tiag tiag li. Pub qaib lig lawm los txiv yawg hais tias tub nkeeg, pub qaib ntxov lawm los txiv yawg hais tias tsab nquag, pub qhauv ntau zog qaib noj tsis tag los niam cem hais tias tsis txawj txuag. Ua tau ib pluag zaub ib pluag mov los txiv yawg tsis nrog peb koom tsum kiag li. Qee thaum peb twb noj tag lawm ces txiv yawg mam los noj tom qab, ho tsis ua li no ces txiv yawg daus kiag ib tais mus nyob kiag ntawm ntug cub. Qee thaum koj ua tau zaub mov koj mus hu txiv yawg los noj mov mas txiv yawg ua ntsej muag dub nciab thiab twb tsis teb koj ib los kiag li. Ua mus ua tuaj ces kuv tsis tau luag hu txiv yawg noj mov kiag li lawm. Es kuv nyuaj nyuaj siab kuv thiaj li tham rau kuv tej phooj ywg, lawv thiaj hais tias yog zoo li no ces kom wb faib tsev. Ces muaj ib hnub kuv thiaj tsa nco hais kuv tus txiv hais tias nws puas kam es peb twb muaj ob lub tsev nyob sib sib ze li ntawd ces kom wb faib wb mus nyob ib lub sab tod, es ua zaub mov noj no ces nyias ua nyias, ho yog hauj lwm lwm yam ua liaj ua teb no ces mam li ua ua ke. Tab sis kuv tus txiv hais tias peb tus hlob es hlob kiag kuv tus txiv twb xiam lawm ces tshuav kuv tus txiv ib leeg xwb kom wb txhob ua li ntawd. Ces kuv kuj tsis hais dab tsi ntxiv lawm, kuv kuj rov qab nyob li qub, tab sis mas lawv raug cem tag los raug cem dua. Tej thaum txiv yawg twb tsis yog cem mus qhov zoo qhia koj ua noj ua haus xwb. Txiv yawg cem mas txiv yawg cem mus rau qhov ploj qhov tuag, txiv yawg cem mus rau qhov dev qhov npua xwb es ua rau kuv laj laj nyob thiab laj laj ua neeg kawg nkaus. Txiv yawg niaj hnub ntiab kom tawm hauv txiv yawg lub tsev mus. Kuv niam lawv yuav kuv tus txiv tau kaum tawm xyoo no es kuv twb tsis teb tsis cav txiv yawg ib los me lus kiag li. Niam xav hais tias lawv yog niam yog txiv lawm ces kav liam, tab sis hauv kuv lub siab ces chim chim kawg nkaus. Niam xav hais tias yus zoo nkaus ib tug dev thawj thiab es lawv ntiab npaum li twg los yuav tsis txawj khiav. Es kuv tsuas ua li ua thiab nyob nrog lub kua muag txhua hnub txhua hmo. Kuv hais kuv tus txiv npaum li twg los kuv tus txiv hais tias kom kuv txhob hais nws, nws yog tus nruab nrab, nws yog tus nyuaj nyuaj siab thiab nws tsis pom qab ua neej. Ua rau kuv tu tu siab rau kuv tus txiv hais tias nws twb tsis tiv thaiv kuv kiag li, nws twb tsis saib hais tias leej twg txhaum ces nws yuav hais tus ntawd. Nws cia li muab kuv nias tuag nthi kom kuv kav tsij siab loj siab ntev rau txiv yawg xwb. Ua li no ntev ntev tuaj ces ua rau kuv tag nrho kuv txoj kev cia siab uas kuv ua nrog nws ua neej ntxiv. Ces muaj ib tag kis kuv thiaj li sau nra khiav kuv tus txiv mus ua hauj lwm puag nram nroog. Kaj ntug hnub ntawd ces kuv caij ib lub mos tau mus rau puag tim kev tsheb loj es kuv mus lav tsheb tid. Ces kuv muab yawm sij zais rau ntawm ntug kev es kuv thaij duab thiab kuv xa los rau nws hais tias tus yawm sij nyob qhov no, es kom nws tuaj caij ib lub tsheb mus es kuv mus ua hauj lwm lwm hnub kuv mam rov qab los. Kaj ntug tag kis ntawd nws twb tsis tau sawv, tab sis kuv tus me tub sawv ces tsis pom kuv lawm es nws quaj quaj nrhiav nrhiav kuv. Ces nws mus txob txob nws txiv, ces nws txiv tsis tau zoo pw, nws txiv thiaj li sawv los, nws hais ua cas tsis pom kuv, kuv tej khaub ncaws los kuv nqa tag. Ces nws thiaj li ua vig ua voog muab xov tooj coj los hu rau kuv seb kuv dua twg lawm. Ces nws thiaj li pom cov ntawd kuv sau rau nws, es nws thiaj li mam ceeb thiaj li mam ntshai hais tias zaum no es ntshe kuv yuav khiav nws mus tiag tiag. Nws hu hu rau kuv los kuv tsis txais, nws thiaj sau ntawv rau kuv hais tias kom kuv teb nws es nws yuav nrog kuv tham. Kuv tab tom nrhiav hauj lwm ces kuv tsis tau hu rau nws, ib pliag kuv so ces kuv thiaj li mam hu rau nws, ces nws quaj quaj rau kuv hais tias zaum no es kuv yuav ua tiag tiag es kuv yuav tso lawv pab txiv tub ua ntsuag los cas. Yog kuv tseem tsis los thiab ces nws yuav tuag es tso wb cov me nyuam ua ntsuag es kuv mam mus nrhiav lwm tus los hlub wb tej me nyuam. Kuv xav xav thiab kuv kuj hlub hlub nws, hlub hlub wb cov me nyuam, ces kuv thiaj li rov qab los. Thaum kuv los txog ces niam pog cem cem hais tias yog kuv khiav caum hluas nraug xwb. Ib txwm kuv los yuav kuv tus txiv tau 10 tawm xyoo no kuv yeej tsis cav niam pog txiv yawg kiag li. Tab sis zaum no ces kuv npau taws dhau lawm ces kuv thiaj li nrog kuv niam pog sib cav ob peb los. Ces kuv niam pog chim lawm thiab kuv niam pog thiaj hais tias kav liam wb lub neej es wb yuav ua li cas los xij wb. Ces thaum ntawd los kuv tus txiv thiaj li muab wb faib tsev es ua noj ua haus ces nyias ua nyias, tab sis lub luag liaj luag teb ua hauj lwm tej los tseem ua ua ke. Thiab saib zoo nkaus kuv tus txiv kuj hlub kuv tshaj qub tuaj lawm thiab. Es zoo li yav tag yus niam nrog lawv nyob ua lawv qhev ua dev thawj thiab, ntiab npaum li twg los yus niam tsis khiav. Es lawv thiaj saib zoo nkaus yus tsis muaj nuj nqis dab tsi. Hnub yus ua tau niam yus sawv kev khiav ces lawv mam li paub hais tias yus yog ib tug neeg tseem ceeb rau lawv. Es thov kom peb cov txiv paub txog peb cov poj niam txoj kev nyuaj siab thiab os. Tsis yog hais tias koj niam koj txiv lawm ces txawm ua li cas yuav yog tag nrho. Es koj tus poj niam yuav chim npaum li twg los muab niam tuag nthi xwb. Yog nej nyiam thiab no ces thov nej ib leeg ib tsab comment ua kev txhawb siab rau kuv, kuv mam rov qab los hais lwm zaj rau nej mloog dua nawb.